अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya bái beggín? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom así. Miyo onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 6 tarík March 2025, aijjar hóbor óilde, ziín kemor mazé Rohingya ókkol asé, ítara beggín ettefak óibolla kessú murubbi ókkole mehénnot gorédde, inor babote dá noiya Rohingya ókkol ziín aiccé, inore wafes ódode duraidde hín, ar Bangladecor kemor mazé ziín modot goré duniyar, inore eddúr foijjonto homai féledde inor dá, ar ziín niki Rohingya ókkol asé, ítarare din bodin kotol gorédde hín, ar ziín niki military council asé, ítarar torfóttun Rohingya koumore zulum gorédde ar military council duniyar muúntu endilla support fadde inor babote hoiyum buli acá gorí, ar kessú Folostinor duniyar kessú mabalar babote hoiyum buliyo acá gorí. Ziín niki kemor mazé din bodin kotole am ór, haçahaçi ór, baade maradóra ór, ar Rohingyar mabala e fozzat inore hál goronor mazé, e sinta inore hál goronor mazé din zargói de yíanolla kessú Rohingyar murubbi ókkole hás goríyore ettefakor sáte beggín mili zuliyore Arkanor mazé wafes zaibo buli hoiyore endilla uggúa video bair goijjé, tarár dormiyanir mazé endilla mocora óiye de yíanore añárar DVR News ore foóñsaiye. Ar tará hoódde Arkanor zominor mazé añára uggúa tháiyenda koum, Bormattún añáráre naingenda koum aiyé diya noforibó, añára agilóti faiya, añárar gínore añára sizen gorí, entezam goríyore luwa foredde. Eén hoiyore ze niki murubbi ókkol, mastor ókkol, moloi ókkol asé, ítara mili zuliyore uggúa peace committee banaiyé de íbar torfóttun endilla video message loiyore duniyar thíya ammara asé de organization Rohingya ókkol beggíne tarare hás gorí modot goríbolla, mili zuliyore ham goríbolla buliyore yó dorhás goijjé. Ar hítara peace committee íbar torfóttun hás gorí yar age Rohingyar átiyar dóijje de party sairgúa asé de inore milaibolla kucíc goijjé, mille buli hoiyore elan goronor baade maze maijja kessúye endilla bútore bútore kotole am ókkol gorér. Ar ítara foila Arkanor mazé ze tará niki Rohingya koumor uore kotol goré, zulum goré, ítarar ulda tíyaiyore átiyar dóri endilla juab diyore zaiyum buli hoiyore foila elan goijjé. Baade ebar elanor mazé tará hoódde añára cántir sáte repatriation ziyán niki asé yíanore sai. Añára oinno mikká nosai, duniyattú yían modot sai. Eén hoiyore yó hoór. Kiyólla tarár resolution, tarár motivation, tarár hotá, tarár moksod ekbar ek dhoilla, ek dhoilla endilla elan gorédde hísafe duniyar mazé asé de Rohingya beggínottún endilla báfi sintiyore soónano zoruri. Kiyólla tarár thaim mutabek, tarár moksod, tarár nozoriya, tarár hotá bodoli zargói de yíanore yó dahá giyé de buli hoi, endilla Rohingyar murubbi ókkol yó hoódde dahá za. Ehá, Rohingya koumore hás goríyore, zibá niki ARSAr amir Abu Ammar Jununir torfóttun endilla message dedde, tuáñrar lou ziín niki asé, iín thánda ói giyé goi niki, tuáñrar lou muúmikká baríbolla lorasora nogorór niki, ó Rohingyar nojuwan ókkol, tuáñrar zominor mazé, tuáñrar maa boinaindor uore, tuáñrar zatir uore, ziín niki lou bácaiyore zomin bizai felaiyé de, endilla zominolla tuáñrattún wafes loibolla moka goittó mone nohoór niki? Arkanor mazé zedún mosjid modorosa asé, iínore kurbani gorí felaiyé kafer ókkole, Rohingyar nojuwan ziín niki asé, ítarar dá Rohingya koumor ziín niki lac ókkol, héndilla zominor mazé moriyore áñḍigín héndilla bácidde tuáñra din bodin dekór. Aij foijjonto, ehón foijjonto tuáñra nizam mariyore tákiba de niki, tuáñrar lou ekkúra nofaldar niki? Aijjó foijjonto tuáñrar lou notiya niki? Aijjó foijjonto tuáñra átiyar nodóriba niki? Ducmonore wafes juab nodiba niki? Nizam mari táiba de niki? Tuáñrar lou ziín niki asé, iín azadilla buliyóre hámaka kurban gorá foribó. Tuáñrar femilire ziín niki zulum goríyóre, dhómki di, dhoror uore zindigi gorá bad di, iínor mazé Tuáñra cántir sáte keéngorí táki faror? Tuáñrar maa bóinain no moittí, tuáñrar maa bóinain kurban no zaití, tuáñra mukabela no goittí, tuáñrar namoré endilla histori mari lekí farde endilla ekkán toiyari goittó mone no hoór niki? Aiyó, tuáñrattú endilla mone hoór de óite gile ARSA mar gologai, átiyar doriyóre ducmonoré sáf gorogai, ar nizor hókkoré duniyattú no magiyó, ar zonottú no magiyó, magile endilla hók no fa, bát fa de. Tuáñra bát háiba né naki hók loiba, yián tuáñra nizoré nize fáisala goríyoré, ar zonottú no magiyó, nizor kismotor uore Allar modot loiyóre nize fáisala goró, nizor kismotoré nize bano, uçó, maro, ar mariyóre loi faró de héndilla goríyoré, kontrol gorí fare fán goríyoré, sóliyoré fare fán kucíc goró buli hoiyóre yó endilla ARSAr amir Abu Ammar Jununir torfottún endilla hoiyé de yiánoré yó dahá giyé. Ehá, ziín niki Ruáingga ókkol hás goríyoré kemot mari fozat no óiyoré cántir sáte endilla milmilat goríyoré tákibo hoilé yó kessú kessú endilla hóraf sáte ziín RSO buli hoiyóre asé, itarar torfottún endilla ziyán niki kemp kuri Kutupalong asé de híyanot mari, endilla M32 ziyán niki bolok asé, yíanottún uggúa hed maziri 9 baze tarabir nuwas foriyóre niyoli duanot mare Maricor 4 tarikká 2025 din boiccé de ettú dóri loi zaiyóre endilla filot mare endilla ziín niki dosuri asé iín loi mari, mari félaiye buli hoiyóre endilla yó hóbor faa giyé. Ar ziín niki kemp kuri asé, itarar torfottún endilla hoódde dahá zar, ar Bangladecor hóborot mari yó lekédde dahá zar. Ehá, ziín niki endilla Ruáingga ókkol kotole am ór, iínor honókkada bisar ó noór, ar ódode hoduggún Ruáingga ókkol hótom ódde hísafe murubbi ókkole yíanoré nozoriya rakíyoré endilla milmilat goríbolla kucíc goré. Ar zibá niki endilla hed mazi mari félaiye híba uggúa endilla yar age ARSAre saport goittó buli hoiyóre endilla hoi ARSAr torfottún mari félaiye de. Yáni tará milmilat gorór goilé aró kotol gorór mani yían hottú aiyér. Hás gorí ziín niki ARSAttún ziín niki tarár komandar ókkol asé, itaráre sóolon ar hedayot donnan zorurot ói giyói buli hoiyóre yó hoi. Ehá, ziín niki Ruáingga ókkol endilla Bormar mare Arkanot Mog bágiye zulum ottasari ókkol hódor baáre gorédde yíanolla dec sáriyoré honó dhilla nizor jan basaiyóre Bangladecor héçe óile sára loibói buli hoiyóre aiyédde héndilla 20 zon foijjonto Ruáingga ziyán niki Bandarban district asé yíanottún Bangladecor BGB ye dóriyoré wafes Bormar mare ódode raite raite foóñsai diye hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar héndilla goto raitta fuañitta 3 baze ziín niki BGB asé, itarar torfottún endilla Mongduttú aiyédde 20 zon foijjonto Ruáinggare tará dóri félaiye, ér bútore gura fuain ó asé, itarare dóriyoré dine dine hé honó dóri mottor wafes, ziyán niki Pamahuri bordaror Alikodom ufozilar mare asé de endi zaga híyanottún Mongdure raké fargara diye buli hoiyóre yó hoódde yíanoré zana giyé. Ar noiya ziín niki Ruáingga aibó híinoré háibar loibar honókkada rasta gorí di no faribó de kiyólla hoilé yar age aiccé de itarare edda hána finar modot goittí beca beci muckilati hálot loiyóre samna gora forer. Ahá, ziín niki Amerikar torfottún hás goríyoré USAID buli hoiyóre asé de híba bon gorónor zoriya, zibá niki WFP asé, híbar torfottún modot gorí no faribó. Ar endilla zibá niki Bangladecor RCCC zibá niki asé, híbar torfottún ekkán goto hailla elan goijjé de, ziín niki Ruáingga ókkol hás goríyoré Bangladecor kemot mare asé, itarare hána finar modot goittí fon ókkol no fonor zoriya endilla 6% foijjonto ekzonor fisé, yar age 12.5 dholar dóri dito, ehón 6 dholar homailé 6.5 dholar foijjonto modot goríbo, en hoiyóre endilla WFP torfottún hoiyé, kiyólla hoilé, bidecóttun modot gorá homi giyé de yíanolla, fon homi giyé goi yíanolla buliyóre, endilla edún thiañ homa forer, yáni Ruáingga ókkolottún endilla mace ekzonor fisé lage de héttun 6.5 dholar diyé mani endilla 30% foijjonto hánar modot gorér. Ar hóittor bazan yíani macór mare manúic uggúare hána finar modot lagedde héçe 30 thiañ lagedde héçe ehón 6 thiañ dereng óile 30 percent dereng dilla uddá ói gile Rohingya ókkolottu oinno mikká hono hamani nái. Zinottu dec bidecór mare egana guccí asé ítara faribó, kintu zendarattú hono mikká nái, hono fuzziyani bec asé de ítarattú endilla soliti beca beci muckilati halot ói zaibói goi. Ar endilla hána finar modotor zoriya endilla tara 3 dinor mare ek hottó yáto 2 dinor mare ek hottó hái faribó de hísabe de endilla modot gorí mutabek tarattún ziín niki fuain cuain asé, ín beca diyalla eçe ói zaibói goi, cókti homi zaibói goi, ziín niki cómola maiyafuain asé, ítaralla yó dhoóñr muckilati halot óibo. Ar endilla modot ókkol homi zaile goi, manúic ókkol háiti laiti muckil óile ítara honókkoda sur gorá, daháiti gorá, hín bec ói zaibói goi, endilla modot homonor zoriya kemor mare aró beca beci ocánti foida óibo buli hoiyóre yó endilla hoódde dahá zar. Ar Rohingya híinore hás goríyore Bormar zedún niki refugee asé ítarare European Unionor torfóttun 65 miliyon foijjonto euro thiañ modot goríbo buli hoiyóre elan goijjé. Ar euro thiañ héçe bútore 76 miliyon euro thiañ modot goríbo, ziín niki oinno decót udda milaiyóre. Héçe bútottun 32 miliyon dholar ziín niki asé, 32.5 miliyon foijjonto Rohingya ókkolore ziín kemot asé, 33cán kem, iínor mare modot goríbo. Ar 10 miliyon dholar ziín niki Bormar bútore refugee boni giyé goi, iínore modot goríbo. Ar kessú endilla ziín niki 33 miliyon foijjonto Bormar bútore oinno zati ókkol asé de refugee boni giyé goi de, iínore modot goríbo. 10 miliyon ziín niki dháke dhúke dec ókkolor mare refugee boinne gór sára boni giyé goi, ítarare modot goríbo buli hoiyóre yó hoiyé de yíanore yó zanai. Ar ziín niki héndilla Rohingya ókkol asé, ítara beca beci duk tokolif loiyóre zindigi goillé yó Rohingya ókkole héndilla añára larái goríyum, añárar hók añára loiyum, enkoi guzoriyóre social media mare beca beci guzoredde, enkoi Mogor media ókkolor torfóttun hoór, ítara bos bana guzoribó de, honókkada goríbo de noó, híanolla Arkanor mare ziín niki crime ókkol gorér, iínore homano gorér, ódode Mogor ziín niki entezam asé, ítara ódode implement gorér, ar Rohingya ókkole en goríyum, on goríyum, social mediattú dómki ókkol dedde, yíanore yó dahá zar. Rohingya koume zodi átiyar dóijje, ziín niki barikkualar guzorer, añára azad goijjum de en hoódde ítarattún hom az hom koumore ekkán óile thon loiyóre dahái faredde ói gile fura koume híanor uzur taid diyóre Arkanor azadilla ham goríbo, en hoiyóre yó hoódde yíanore yó zanai. Ar ehón ziín niki Folostin asé, eçé ziín niki Israil asé, ítarar torfóttun hána finar modot ókkol bon gorí félaiye, fúañti fúañti Gaza ziyán asé, yíanore Amerikaye kobza gorí resort banaibó buli, yáni ki ekkán aiyacir thon banaibó buli hoiyóre endilla elan gorónor zoriya ziín niki Arob dec ókkol asé, ítara hoódde Gazar mare ziín Donald Trump e hoór, iínore kobul nogorí Gazar arekbar banaibólla buliyóre añárar torfóttun endilla razi óiye Arob dece, ziín niki héçe 53 biliyon foijjonto dholar thiañ lagibó, iínore añára diyóre Gazare arekbar banaiyum, ar héçe hána finar modot ókkol ó goríyum fúañti fúañti, en hoiyóre Arob decor torfóttun ziyán niki Kairo buli hoiyóre Ijiptor razdán asé, yíanor mare Arob dec baade zedún niki musolman decor lidar ókkol asé, ítara dol óiyore emarjensi uggúa mocowarar mare fas goijjé dé yíanore yó zanai. Kintu zibá niki endilla Donald Trump asé, ítar torfóttun barbar dómki ókkol der, ar Donald Trumpor hókumote Hamas loiyóre dairek hotá ókkol hoónor baade arekbar aijja ítar torfóttun ekkán Twitteror mare post goijjé dé híyan óilde, zibá niki Hamas asé, ítara zedún niki dóri loigiyó goi, ín beggín tuáñra ekkuare eri dile dór, joldittú joldi, noóile tuáñralla jahannom banai felaiyum, tuáñra ekzonodda notágo fán hótom gorí felaiyum, en hoiyóre Twitteror mare leikké dé dahá giyé. Aró híte hoódde, ziín niki ó Hamas ókkol tuáñra yáni hello hoilé hoibá naki goodbye hoibá, yían tuáñrar monca, tuáñra basó honó ekkán joldittú joldi, noóile eri do, noóile tuáñrare yían jahannom banai felaiyum. Aññí Israilore ziyán lage híyan modot gorír, ar hár ekkán foóñsai diyum. tuáñrar nam nicán hótom gorí félaibolla buliyóre añí taráre foóñsai diyum. Tuáñrattún aijjó thaim asé, tuáñra zedún asé edún beggín eri de félo. Eén hoiyóre Trump or torfóttún dómki ókkol diyé de yíanor yó zana giyé. Ar ekzon ódda no táfan, tuáñra ekkán fáisala, honó ekkán maraiyó, noóile eri de félo, noóile tuáñra duniyattún hótom ói zogói, eén hoiyóre Donald Trump or torfóttún dómki ókkol diyé de héndilla ekkán post social media mariyó dahá giyé. Añára Rohingyar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saito mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaito mone hoó de gile share goriba buli acá gorí. Aijjar hóbor de eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.